hamba nisuka kona esithuthwa kaloku wenzani na wena uziwa ubuza mna yasela lambe ndizelayo ndisele inkankane mna wamanzane lozubalala wenza ntoni wena phakamisa philani phakamisa manive le bhesi eke kanjalo-ke ibambe kanjalo iyo leyo funa zona nto endifunayo yemajola yempondo zembongolo awuphakamisa bebhesini maye yemajola ndisendensizwa apha mna abestudio ndiyazibona ziyandingqumela caba ndiyidlala kamnandi le ngoma beza majikazi nompeteni nithena ndidonga kanjena ndidlala kamandi le ngoma ndidlala impele ya yandibona nina mna andilwanga namntu njengoba ndidlala le ngoma hayi andilwanga futhi andivuseleli manxeba ka into nje ndiyifunayo ndifuna ukuba abantwana ndibayeke bahambe bonke umntana wesilambi wesityebi funeka ndibayeke ndibande kuye ngoba ngubani wayendazi uba ndingazentelapho umlukhula wam nabo benqandwa abantwana kuthiwe nanku lo mntana kamasithini zimelani bantwana bam andifune nihambe ngalaa mntana kodwa ke akho nto ndiyisolayo yayizizenzo zam zazingalunganga uthini wena ulunga utheni ungatsha nam ulunga utheni ungatsha yemajola unento ndiyilibalayo ulibala into enkulu kangaka ndicaucabela bandla mna likade ngubhayeke yaye sinopolo bhayeke simfulo majola uphethe zonke inkosi okanye iinkokheli ezikhoyo kwa ya esiteleni Yema, utheni ungatsha nam Yema, utheni ungatsha nam Yema, utheni ungatsha nam phakamisa mdala lapho phakamisa mdala yawacofa amaxhosa utheni ungafuna uguga namadala badala phakamisa alo maqhosheni mani akutenga nerebhosi mnatari kumawo